Ikhwatal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak membawakan sambutan. Insya Allah, saya bersyukur bisa bersilaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas istimewa, surah Yasin itu juga istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususiah. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah, itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak dia akan diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Quran Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Jadi engkana istimewakan Puang Allah Ta'ala. Ayat kursi itu istimewa. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Engka eppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke aras. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban itu juga istimewa. Nasaba iyaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, iyako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah itu malam hari Lebaran Idul Adha. Itu pintu langit dibuka. Jadi, ya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Ada ulama mengatakan setiap malam Jumat, setiap pekan. Jadi, ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, nanigi-nigi tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan iyaro napake wali amalanna. Tapi itu tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khusus ya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari Manaratil Baidha untuk melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya saya sempajang Jumat. Kemudian dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu, ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya dipabbalu, tatutu'ni balu-balu takoro. Atutu'ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq dan Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopi di anak-anakta ko melabu matanna esso, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu, ada jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat si dibere selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat pallawangenna mangaribi issa. Tapi iya ko de tulle malai 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Pangupuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko e Attapangnge, Desa Rumpi ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar, Pak. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih upadat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalama. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umatna mopa nanawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabitta de diterima Puang Allah Ta'ala. Ya, dia mengatakan, naikkuda Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, Puang. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya, cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada ko engka jabatan, ko engka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Kan begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Asirara tu na taung madosa. Tapi iya ko 60 taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de' tu metta. Yang kedua, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, Puang, willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Coba. Magai, Pak? Jadi iya ko makkibbuaki dosa siddi ko esso, makkibbua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi coba. Karena makkeda, nigi-nigi matanai decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iya ko matanai jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi deceng, pagennakeng 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau Puang, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng Puang, catakan memang na. Namo de' pada jamai. Tapi iya ko manniai me pigau dosa, aja lalo mucata, iko de' pada jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengengnga. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de' nengka natassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan iya tu Nabitta purai lullungeng lino, Pak. Purai lullu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul, nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkoa mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodanni, purani napagguru Nabitta. Cuma kadang idi demi accuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya imonrinna mangaribi lettu issa, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, ukkunitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jama linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu ni balu-balu takoro. Atutu ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor sidi, Wal-Lail, yang kedua Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq dan Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e sura e, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi mappoto. Sunset gare. Itu, ada jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat si dibere selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle malai 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi lalenna siulengnge, taccata yokko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko ya tapange, Desa Rumpi aja. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar, Pak. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalama. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umatna mopa nawa-nawai. Apa tuli masih lemopi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi diterima Puang Allah Ta'ala. Ya, ini mengatakan, naik pada Nabi, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, Puang. Aja na pada umma'na maka berdahulu, umma'na Nabi Musa 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro umma'ku ya, cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ku malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Kan begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Pasirara tu na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salahna de to metta. Yang kedua, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, Puang, willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Coba. Magai, Pak. Jadi iya ko makkibuaki dosa siddi ko esso, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi coba. Karena makkeda, nigi-nigi matanai decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iya ko matanai jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi deceng, pagennakeng 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, mupagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabi, tetap iya ko dosa napigau Puang, ciddi namucatat. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng Puang, catakan memang nak. Namo de pernah jamai. Tapi iya ko manniai me pigau dosa, aja lalo mucatat, iko de pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ku manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengengnga. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan iya tu Nabitta purai lullungeng lino, Pak. Purai lullung, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul. Nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkoa mupigau e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodangi, pura napagguru Nabitta. Cuma kadang idi demi accuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasul itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attapangnge maka kuttu. Suro massempajang makkitanga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suro massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng Nabitta no, kamani semaneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iya tu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro Nabi maddiolo isuro mi haji. Perintah haji saja. Jadi melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummaku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang ko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iya ko haji mi bawang ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko mega ni ummaku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe. Mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nalolongeng tau kasiasi. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi engka mana tu turunanna? Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sekke wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mappuasa, appuasa sunnah ni, puasa sunnah na matu nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau ku isuro massempajang sunnah bakkitangnga, ya tau ku isuro mappuasa magala. Engka to tau ku isuro mappuasa nasennamu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko misi ko suro tambai. Kan begitu. Jadi masing-masing engka to de dulu di makkeda kati anu de nengka nappuasa sunnah, de namo Senin Kamis de to engka najami cocok ni, tapi de muka lapas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, "Ai, de nengka uruntui massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntui massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau." Jadi okkui passidakkana matu nassabari namasei. Engka tau okkui puasana nassabari namasei. Engka to tokkui sempajang sunnahna nassabari namasei. Engka to tokkui malappana atinna nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewang ko bali bolana, tapi de napaja cedde bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Itu ampai jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang laloki. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, "Iya ko manyamengngi na molli ko, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lo." Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, makanja kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna nappai mattahajju. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollirengnga aja umpabelaiwi. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe upoda, makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkeroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga e melo massinga. Kan kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura jam makkeda magi je masemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja mu masussa narekko nakennako paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi mapeddi alelewe, aja ta masussa. Addalaringi lao ri Puang Allah Ta'ala dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi aleleku, de ulle moloiwi iya katatapanmu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini, idi namala kalibarakang. Iya kongka anak-anak engka salanna, naigetti cedde doccilinna, karena malanggari. Tappa makkedui, "Addampengeng kasi de wisseng, addampengeng, addampengeng," pasti sapu-sapu. Tapi suruh madde. Karena kita merasa kasihan. Tapi iya kongka anak-anak malanggar ni, ketat di getti cedde doccilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko-noko, manoko. Pasti lele ngaju nappe barasa, ditambai, makku matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko madodongnge, paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, maga ke bicarana, maga menaje noko, maneng kau tu makko siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko siapa de, nappa ni natambai. Makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah dengan lemah lembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabitta. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, weddingngi napake. Iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia puasata itu sitongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma iyaro puasa Daud makanja, dinillau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak. Yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai. Ye ko mappuasa ko siningi, buka ko salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu lima koro, si perella ni sesso mappuasa. Dirasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tania puasa itu, tania puasa Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna iya dempara pole suruga lao ko lino, mabolo maneng alelena. Mabolo maneng alelena. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Yaitu ampai yaseng puasa putih. Kega wettu? 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng itero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyamil bid namanya. Puasa mutih, maka padai ku mappuasai siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Ini magala mappuasa tajamani iyaro. Oh, puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala lestor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaika e mappuasai. Ka pahala itu distor hari Kamis. Ka iyaro malaika e cicami siminggu mastor. Jadi ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa laporo. Ukuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saulu to, nasa depa jadi laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Iyana tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko mekui tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda motor millau. Aja muganti, iya muassempaja si, lao siko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele ini ki lao kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kada dilengi sa iya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, na bau, mabbelikang ka sapeda. Meki yo ka kata, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapedata pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hambanya memohon dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ero, na aso sini millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika peddi ulu to. Sedih sekarang kira jadi lapor. Begitu. Kita pahami. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agama. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi, sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabi, itane Nabitta, magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Iya ko Araba, puasa Arabaki. Kan begitu? Kan esso Sining kene Nabitta, esso Salasa najaji, mappuasa Salasai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, maka dia puasa hari Senin. Sebagai tanda kesyukuran dia dilahirkan di hari Senin. Jadi itu puasa Sining, puasa kelahiran Nabi. Jadi ya ko meki maccuri Nabitta, tappuasanya esso jajiangetta. Ya ko esso Araba tajaji, puasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, puasa Sattuki. Makkeda Ki Hanifah Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji ini di desa kada soal terjadi. Ena ni risa esso aga ji. Iya. Iya. Tapi makkeda beko ni be Ustaz. Tuli mappuasa Sining abu kaya? Oh, tidak. Itu satu hadis, dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahirannya. Itu sunnah selamanya. Jadi, ciddi hadis dua hukum. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Iya. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to manre. Iya. Do? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa tuh dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, naseng ku passalama Nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre, de' na puasa. Salah ga? De' na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iya sengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna tauwe ko ipanre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli ite manre nelo biu molli biu massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de' sinatama. Iya na de' nalo massempajang de' talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de' nacappu ko wattanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tauwe, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi ko tamaki warungnge, tite-ite makkadong karo kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeng sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Pak, ketonga tu tau maka sekke. Kete lala-lala matana si ganrusu alena manre. Asa tudang-tudangngi jolo wanre ya. Owe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim nianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappalenna anre, Nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasiba manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaronna tau kasiasi, nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya kongka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okko ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda magai, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. Itu nengka nakanre api ku yo. Yes. Aja mata tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Padisengnya, Pak. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko elena takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota. Nappa nasillekeng. Naseng itaroi. Mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko elei, langsung massidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De tona iya maneng. Iyako 10 sebbu, na 2 sebbu meme tassumbang, de namarigaga. Ambil 2000 tapi niakangi polokko ro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakka'na. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narekko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangi. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de nami makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar, kaya mana itu napake? De ga bacana. Keyakinanmi. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattokammi ati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, de ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau lino melo solangi ka ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakenna piluru. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Yopo nak monri makai ke bacana tapi de ga jaji. No? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mitu abo sewange, iyanatu ampai to panrita, ko engka gaga mi yanre, aja je nanteppa mupubai makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe ni tanah sau, dega takanang. Depa nanrei. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan, ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu. Engka mobil-mobil. Isenna bajana si mabbelikang ka baju baru. Isenna bajana si mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliangi. Pada kena dilengi saya mamakoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, na bau, "Mak, belikan ka sepeda." Meki yo ka kata, "Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda anakna, "Belikan ka sepeda," narekko engka sepedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hambanya memohon dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ero, na aso sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat yang peddi ulu to. Sedih sekarang kita jadi lapor oto. Begitu. Kita pahami. Itu kaidah sederhana, Pak, aku agama. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi, sunnah yappuasa nasso jajiangengnge. Apa makkeda Nabi, itanai Nabitta, "Magi tappuasa esso Sining?" Makkeda Nabitta, "Nasaba esso Sining ujaji." Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Iya ko Araba, puasa Arabaki. Kan begitu? Kan esso Sining kene Nabitta, esso Salasa najaji, mappuasa Salasai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, maka dia puasa hari Senin. Sebagai tanda kesyukuran dia dilahirkan di hari Senin. Jadi itu puasa Sining, puasa kelahiran Nabi. Jadi, iya ko meki maccuri Nabitta, tappuasanya esso jajiangetta. Iya ko esso Araba tajaji, puasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, puasa Sattuki. Makkedaki Hanifah Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ini desa kada soal terjadi. Ena ni risa, esso aga ji. Iya. Nah. Ya. Tapi makkeda baik ni Ustaz. Tuli mappuasa Sining Abu kaya? Oh, tidak. Itu satu hadis, dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahirannya. Itu sunnah selamanya. Jadi, ciddi hadis dua hukum. Esso Kamisi kan pahala distor, makanya Nabi puasa. Nih. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to manre. Iya. No? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa tuh dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, naseng iku passalama Nabiku, maka Nabitta, saya lebih berhak bersyukur, sehingga Nabi berpuasa. Jaji iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre, de' napuasa. Salah ga? De' nasalah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna tauwe ko ipanre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli ite manre nelo biu melli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang. Iya nassara matu, de' si natama. Iya na de' nalo massempajang, de' talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de' nacappu ko wattanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tauwe, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di to sogi-sogie ko tamaki warungnge, tite-ite makkadong karo kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tu masikke. Pak ketonga tu tau maka sekke. Kete lala-lala, matana si ganrusu alena manre. Asa tudang-tudangnge jolo wanre ya. Owe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim nianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaronna tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda magai, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa to dinanre api, masekke-sekke te ko tu. Itu nengka nakanre api ku yo. Yes. Aja mau tersinggung, ah. Saya ingin kasih resep satu. Padisennya, Pak. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko elena takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota. Nappa nasillakeng. Naseng itaroi. Mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko elei, langsung massidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai ko engka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda we de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De to na iya maneng. Iyako 10 sebbu, na 2 sebbu meme tassumbangeng, de namarigaga. Ambil 2000 tapi niakangi polokko ro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakka'na. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangi. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de nami makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar, kaya mana itu napake? De ga bacana. Keyakinanmi. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi pala to keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedami nattokammi ati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, de ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau lino melo solangi ka ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakenna piluru. Dua ulama, degaga bacana tapi keyakinan. Yopo nak munri makai ke bacana tapi dega jaji. No? Sebab tedding keyakinannya. Jadi, okko mi tu abo sewange. Iyanatu ampai to panrita, ko engka gaga mi yanre, aja je nateppa mupubai makkeda wai kolesterol iye. Engka me, nappai ulu bembe ni tanah sau, dega takanang. Depa nanrei. Kagokko niro. Tapi saya ajarkan, ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, di Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Karena guru saya di Mesir itu makan kambing, manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de nakenna tekanan, de nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka gaga mi muanre, yakini bahwa likulli syai'in min nuri Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napolokko Nuru Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nuru Muhammad. Kambing itu kan dari Nuru Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nuru Muhammad. Masa Nuru Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, saya juga dari Nuru Muhammad. Tamako musiruntu mancaji pabbura. Anreni, de nasolangko. Iyatu nakkeda alai pabbura. Aponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, aga keistimewaan. Sebenarnya kan tahun baru Islam ini 10 pertama yang istimewa, toh, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, maka ropa saya. Maka ke pabbalu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu. Tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero ko 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di yelli bami de lissang. Ya ko melli passare ko 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sadena pintunna. Ikuti lalang nagattung. Tapi ya namanya matinro, nalegga itu passaringnge nappa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passari, didi ko passari gemma, gemma na naponre yase. Naponrewe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka panga, namo paremma aga napake, iya nagessai ademu tetap sedih. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung yo ki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero sigaro ko tonrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko engka anak-anak nasubbu jing, iya tu napake. Takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba iya tu. Ko tu biasa-biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iya mi tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nak balanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Kada ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi, iya ko tajamai iyaro, de tamadosa. Iya ko makkeda te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkami dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollolongeng appalang, iya ko deni pigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i rogiko. Iya ko de mupigau'i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi'e, aje abiota tapala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi'e, aje atautta tapala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama ruba iye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de mumadosa. Ko makerro itu? Puraki massempa, madosa gate ko massu pole masigie na je abio na napala yolo, na jatau na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalang ko je ataunna je abio na napala yolo. Jaji de na pigau'i berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengnge makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigie, na aje ataunna napala yolo bid'ah, bisa neraka iya tu. Ko napalette itu loko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka na sunnah, bid'ah. Iya maniro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Jadi mega tu ya mangga ka paccarama bid'ah. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalelena. Makanya, upasangnya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah itu mengatakan pamali. Ternyata si makruh. Iya sengnge pamali, iya ko mupigau'i de mumadosa, tapi iya ko mupigau'i, engka dampakna ko kehidupanmu. Baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Ah, iyanatu nengka tau makkeda, nigi-nigi tau masserri tengnga benni, masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Inatu nah, karena itu kan tomatoatta maneng itu napake. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali masserri wenni ko bola. Pemali yalluluka wajuju mattengngangnge ipake. Pemali yalluluka wajuju pura ipake dengan alasan melo misessa. Pemali sanre okko dau pintue. Pemali pabbenni sessai saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega tau manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, maliweng limanna makko. Pada eskapatore limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya mi okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nengka pole. Tauwe memang to murusukang. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya, Pak. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya pakai pemali, makanya itu lari ke ilmu hikmah. Teagapi, makkunrai ko manre de nawedding nabuka sumpanna ko makkemai. Iyami ko timpui nabuka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. dia harus tutup. Natutu timunna makomi. Yami ko matimpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa, Bu. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahani? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. Demo patapahangi makkunrai tongengi. Iya. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu, Pak. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudusi itu ada semua. Sampai to Wajoe kan napakai itu cakku reba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, nasaba seni cakku reba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semane cakku reba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, iyana tiasa cakku reba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkedai tau panrita pahikmai, aja mupigau acara koro, aja mupabbotting nasaba onronna no abalae. Iyanatu nengka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkedai Rabu Wakessan. Iya ko Ogie makkedai cappu raba. Iyo ko idi uleng-uleng cappu raba. Padahal ciceng sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de, tania esso e maja. Cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan bertepatan pada hari itu. Tania esso e maja. Walingi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sumi mana lolo ko rumah kesekkang. Iya ko rijanna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena magai, maja okoro. Tania lorongnge maja, iya miro sue masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit bumi. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ini mesti papahangiki. Pak mega tu tau salah paham. Naseng majai. Pak kebalikanna naseng makanjai berarti majai. Dinakko. Itu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu ko roto. Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko, apa de tu noni manu laiye ko de nita malaika. Tania manu birang, manu lai. Pak itu ko manu birang makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue, melo itama subuh berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi itu manu itu magampang. Itu naka Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya ko laloki nabokkaiki setan, bokkaiki asu, setan tuh. Biar aja tuh tersinggung. Iya. Dan itu memang kuncinya. Makanya, iya tu ibadah ya, Pak. Magi nengka ibadah istimewa, bara'na. Subuh. Magi jero subuh na makanja. Iya mpai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko meko mita tau mateppe loko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikae, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobai, "Alhamdulillah." Tappa mangerro je. Kami mattoa tau, macika memang ni matanna natama masigi. Maderri lalo katellu, katulu-tulu, depa napajak pakkatobai. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assarai. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Iyatu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji taji, tinro-tinro cedde, elepi itu nakesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengngi iya tu wettue, passidekkai iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iyatu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu mi, Pak. Pak, engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu, marippa ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaika e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang ni lodongeng, iya ko de tassumbang maka de tu istirahat, tanggal 1 pasti ni lodongeng. Nah, makkiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko rutin moi karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na makkeda maka ya, tapi siseng mi siminggu, siseng mi siuleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Taccica mi millau doang, nasa istirahat si. Kan makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki na ibaca si, mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Kede po, depa kasi na selesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja napodangi ero. Cai matu malaikat e makkeda jana ustaz e mappaggurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mau ajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kasih maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladda, saya itu baru itu. Lo makkalompo jingnge lo bolana. Jadi ro jingnge makkalompo, natipu gawana, lo bolana Asin Barki. Napodangi makkeda, "Eh, Asin Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangeng ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangeng ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangeng ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara e nasaba aku masigi e monro. Jarang meki majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat. Engka betul paddoangeng. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'u qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampung, pasti engka tau wawangi. Tapi tenne pegawai sara aja natapake. Iya, tau mangurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih ni kasih, maderri ka manu sedih. Makanya maderri ro paddoangeng lo salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak. Kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'u qalbil kasiri minal khabar." Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya takkeda engka ni semua, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalomo maneng ini. Nah, itu jadi masalah. Iya, nama kuttu makkareso. Kemudian itu pammasena. Tapi ciddi pasal ladda ke, Pak. Aja lalu tasalai sempajang. Iya moro bau. Iya ko madosa ki makkeda makko ka ustaz, makko ka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu ga ketellu mempacci siseng. Te mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajamu. Apa pasti mapperingerang. Makkeda, "We, aga ro naseng te makkeda tuli lo sale lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kedo sale." Pasti mapperingerang itu. Engka wettunna naparingerangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan. Kita syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami mati itu sempajang. Makanya tu podang ko engka tau betta maderri makkeda makko, de, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati itu sipa make tu ko mujamani sempajangi. Iya na mattemma na sempajangi, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkeda paja Pak Boto napa massempajang, aku mati. Ampigau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladda. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengngi contoh. Ko meki jokka, meki malala, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang. Nangka mo doa musafir. Coba deh. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami si tini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka na rewa. Nama-namai gare. Itu. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajakko masija. Apa de tu napake perantara malaika itu. Langsung Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat, itu ndak ada campurannya, Pak. De nawedding tu, de campuran, kiasa de campuranna. Iya ko muappuasa te nonton televisi, batal ga puasana? De. Tapi assempajang ni gare tanonton televisi tana batal. Lawi te Makkah melaksanakan ibadah haji, na HP, de na batal hajinna. Maccurita de na batal, manre de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre nappa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doang, wedding to mangolo timora, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doang, namo to massulara ponco mi jaji to. Tapi ko massempajang ni de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka to pa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi iya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaika sempajang. Na iya mi mega tau de najamai. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, pillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, golla kessi. Toh? Iya, natanai te serena so, kega na presiden matu ipilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu disegera kega makanja. Pak dia pernah perintah. Maka beko pedakuena magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lao monri tu, assempajang sunnah hajja ko, sempajang sunnah istihara, millau patunjuk. Kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko nangka na pertanggungjawab, maka da pura na massempajang na iya mero patunjuk naro jama, maka de Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo puku makkedaki, makkedai lanu makanja gare kada engka ko lanu dala lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube kita. Oh, make ko tu to makalasi tu. Alena mato makkibu anu makalele nappa napallaga tau e nappa manontong. Iya make ko makkokkoe. Sappareng mi jana tau e. Banyak. Oh, ya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia mako-mako, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Kan makkedai Puang Allah Ta'ala, "We, iya tongeng na rennuangeng atakku malengi petunjuk." Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu makanja, engka to yanu gare iya, nanti ya selalu manjahula, alena pusa na idi na paccu pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gaga ko tapange de gaga, de gaga, insyaallah. Pada ibu-ibu ko tapange, iya ko engka susana de napatamu ko Facebook. Tappa massempajang. Pak makai ga tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatamu ku Facebook e, hatiku menyesal. Weh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka dia rone Pak Ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya betul, Pak. Mako ko urusanna te mano mani nisseng. Nisseng mano urusanna te. Lettu Malaysia ini sengkerian mapeddi bettang ko Jakarta nase. Pernah gua sepeda yanu ko Surabaya. Mapeddi do cirina yanu ko Juppandang. Engka yanu nase mapeddi iso ko Tabo. Wih, nisseng mano engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola iya. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ku bodi. Ha? De gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Tuh, siaga nih, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwat. Makie, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki nillau doang. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitau, Kak. Nabitta sudah meminta, aja puattalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu torong umatku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de Muhammad, setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu ampe menere ko kampongnge engka imang, maje nengka imang tellungesso ipamada nappa mate sessa paga. Mape nengka paboto we sanre-sanre mi naleppu. Biasa makkeda tai salama ipaboto e macilakai pu imang. Nasaba iyami ronita. Manengka imang makkoa pura sipamada matinro si. Nasengi alena imang, pekko aje, passempajang, keje ri anu maboto e, liu-liumi, nateppa nyameng pega. Makkedani salama ipaboto e, macilakai pu imang. Apa ini rita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtu padahal musim. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memang nyokko lino sehingga matu isuri monri upattaroni tama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Mana kamu bantu pun tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna. Lawwala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Jaji aja kita silempu ipu ima ko madangi nappa maka ji ima patangngesso ipamadang nappa leppu. Jero pe pabotoe de namadana. Salama de. Wedding jaji iyatu tau yaleng memang ni bonusna. Okko suri monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Makkeda kendo siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Makkeda ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubaca mui iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo Suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni, satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iyatu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Ya. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Makkeda okko padang mahsyar. Nabi sudah sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iyatu tauwe siakkatenniang lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak moto? Tapalak mo, Bu? Tapalai. Muhammad. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala ukkui atinna iyatu tau bacengi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya metu tu namassu. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Tapalani to? Kenro siki mitau. Pokokki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saya kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi ciddi kalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga. Itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaikat e makkeda magaro peddina ko to mate. Makkeda malaikat e mapeddi. Nasang unu ka gare. Dalam kisah itu. Pamate ka gare. Makkeda malaikat e dena cocok nasa de, minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan. Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, nasatika gare lao neraka jokka-jokka. Ko mita neraka. Maccenni ko lao neraka nasai passuka de ulle monro ko bahaya ko. Masessa. Nasatika gare lao suruga. Sisenna iti lao suruga nasa ya okko na hamelo monro de nawe massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasa de massu, makkeda malaikat de, nasai de, okko na me monro, manyameng ni okko. Makkeda malaikat de na cocok tama te ko de na pole neraka, nasa masa pole ni ona sibawa koro. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika masuk ke neraka, melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta, "He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe?" Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma anta salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena magi itu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garaka de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busa wae ko tasie dosa engka tina dampangi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma anta salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jadi, ko engka tau de nabaca inadde, de namarigaga, tapi tau maborro iya tu. Apa nasengi sukkuni badana nappa madde. Iya. Itu kaga ko makkoro di? Iya. Iyaro idi de tabaca, de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro tau monroe bacai. Kamake ga tau makko tu, iya mi najamai naseng cocok, najamai te salah maneng. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukumi kampungku makai ga. Kemudian